បាទសូមជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទសូមស្វាគមន៍សាជាថ្មីក៏ចូលមកកាន់ Channel Cam Library ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអំពីរបៀបនៃការភ្ជាប់ screen ទូរស័ព្ទរបស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាទៅកាន់ computer បាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបង្ហាញបន្តិចបាទអញ្ចឹងដូចមេរៀនដែលខ្ញុំបានបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាគឺខ្ញុំមានភ្ជាប់តាក់ទងនឹង screen ទូរស័ព្ទទៅកាន់ computer បាទអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចតាមដានតិចសិនបានបាទតោះនេះអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាក៏អាចធ្វើបានដែរដោយយើងភ្ជាប់screen ទូរស័ព្ទផងយើងទៅកាន់ computer វាងាយស្រួលសម្រាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាធ្វើការបង្រៀនឬក៏បងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចប្រើកម្មវិធីនេះដើម្បី record screen ទូរស័ព្ទហើយម្យ៉ាងវិញទៀតនោះគឺកម្មវិធីនេះគឺវា full បាទគឺបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមិនបាច់ត្រូវការចំណាយលុយក្នុងការទិញវាទេគឺខ្ញុំមាន full ហើយបើសិនជាបងប្អូនចង់ទិញបងប្អូនអាចទិញបានវាតម្លៃផុនវាគឺ $19ណាអូខេអញ្ចឹងគឺបងប្អូនទាំងអស់គ្នាក្លែកមកមើលកុំព្យូទ័ររបស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាមកហើយបើសិនជាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាត្រូវការដោនឡូតឬក៏ចង់បានកម្មវិធីនេះគឺខ្ញុំនឹងដាក់លីងនៅខាងក្រោមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដោនឡូតហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើការដោនឡូតបានណាអូខេអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចូលទៅកាន់កម្មវិធីមកបាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចូលទៅកាន់កម្មវិធីមកសូមចុចទៅលើវា2ដងណាបាទនៅពេលនោះគឺបងប្អូននឹងឃើញ file 2ហើយខាងលើនេះគឺយើងឲ្យឈ្មោះថាសម្រាប់ជា serial ហើយ file ទី2នេះគឺជា file setup អញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមចុចទៅលើ file setup មកបាទហើយបន្តមកទៀតបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមយកពាក្យថា yes បាទនៅពេលនោះគឺវានឹងបង្ហាញ dialog box មួយឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាselect នៅភាសាណាមួយដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចង់បានណាបាទហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមយកពាក្យថា next បាទហើយសូមគ្រិចទៅលើពាក្យថា I accept the agreement បាទហើយសូមយកពាក្យថា next បាទហើយសូមយកពាក្យថា next install ដែរមកបាទអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមយកពាក្យថា finish ណាបាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបន្តមកទៀតសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដោតដូច connect អញ្ចឹងដើម្បីដោតដូច connect បានបងប្អូនត្រូវការខ្សែ USB អញ្ចឹងបងប្អូនដោតមកសម្រាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលប្រើទូរស័ព្ទ Samsung អញ្ចឹងសូមដោត connect មកនៅពេលនោះគឺវានឹងបង្ហាញផ្ទាំងមួយហើយឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមើលកន្លែង connecting នេះមកគឺវាមាន load ជា%អញ្ចឹងនៅពេលដែលវាដើរគ្រប់ 100% គឺបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចដំណើរការកម្មវិធីនឹងបានបាទអញ្ចឹងសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាយកពាក្យថា check it now ណាបាទអញ្ចឹងកម្មវិធីនឹងគឺបងប្អូនបានហើយបាទនេះគឺជាកម្មវិធីសម្រាប់ connect screen ទូរស័ព្ទទៅកាន់ computer
hay khiêm xôm bật chạy anh tịch tạm bật tư đời xa tại nhóm ban đồng lang với rồi mà đo hai về riêng sưu chiêng ca đại dương và tạm lang tập bồn ca đại dương đồng lang tập bốn và xin chị bom ôn thằng ngọc nia chập đam đồng lang nơi computer bom ôn ngọc nia tập bồn quá cứ bom ôn thằng ngọc nia xôm chô từ căn thu sạp bon bom ôn ngọc nia hai xôm vô biệt thờ sitting bà nó bên nước xôm bom ôn thằng ngọc nia scroll một cào scroll một cào máu hai bom ôn thằng ngọc nia nâng khơi biệt thờ about device khăn cào cái bom này bà hai xôm bom ôn thằng ngọc nia vô lại nâng máu bà nó bên nước xôm bom ôn thằng ngọc nia click từ lơ cái đạn thà bill number bom ôn thằng ngọc nia xôm cho ở trên đòn máu hay bật tạo mắt tiết cư viên năng bằng hàng menu muối cái đại chung một thang develop này developer option ta này tu sắp được bóng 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 ngọc nếp hai chị ọt miền đế developer option nắng đại xa tại bóng bóng ngọc nếp nhạc khác cứ còn ở đây cho từ lớp biệt ở bao đi vai nhé chẳng tu sắp hoàn bóng bóng ngọc nếp hai chị ọt miền đế chẳng nằm bây ở chân developer option nâng xôm bóng phô ôn ngọc nê chô biệt ở bao đi vai mắt hai xôm thua cá trật nè và trật ở trận đòn mắt và tập mắt tiết xôm bóng phô ôn ngọc nê click mơ cái line developer option chân nâng nông cái line developer option nâng cư viên nâng bằng hàng cư viên nâng bằng hàng biệt muối đại với đạn thà USB debug chin chẳng cái lạnh nó cứ bom phô nó khné xôm kri từ lơ cái lạnh nó á tớ thưa ới tụ sắp phân đế squal chúng nó cái thi connect screen nó ta nè ba hay đặc trong nó cứ bom phô tụi nó khné ai thưa cả cập nhật bán ba cập nhật ở đây để chúng trong cập nhật bà hay mũi tiết cam vị trí được bóng ôn được ngọc nếp hai chữ ở full thế bà sân chữ bóng ôn từ ngọc nếp toàn bằng chỗ n email rưu có bằng chỗ n lấy cột tại email nó xong bị chạy tích mình men email to luôn là bỏ dân tế cứ email bà nè email hay cái này cứ password bóng ôn ngọc nếp cái lệch mơ nó không bà cam thi microgrow này chắc mong bóng bóng ngọc nha cái lệch mà lại nè chẳng nơi cái lệch nó cứ bà xin chụp bóng bóng từ ngọc nha ở toàn bằng chỗ là khao tế cứ vừa toàn phô lên hả lớp khiêm xung sang áo xanh á bóng bóng ngọc nha khơi nhé chẳng bà xin chụp bóng bóng từ ngọc nha mình toàn bằng chỗ là khao tế cứ cam vị trí nó vừa toàn phô tế chúng bóng phô ôn ngọc nha mình ai phơ ca từ lơ ôpô con môi chùm luôn bán tề chúng bóng phô ôn ngọc nha xông vô cái lại nhắn móc cái lại nhẹ rụt một nước nắng hai xông chạy lâu về móc hai nắp bên nó xông bóng phô ôn ngọc nha vô biệt thà click here to log in and activate the program chúng bóng phô ôn ngọc nha xông chạy lên nhắn móc và hai nắp bên nó cái lại này cứ viết xông rạp out bóng phô ôn ngọc nha đã email chúng bóng phô ôn ngọc nên xôm chô từ căn email này chúng xôm copy email lên máu vô một pha này không đăng này bà hai ní cứ password chúng xôm vô password nó mà đặt này không đi đài bà hai xôm bóng phô ôn ngọc nên vô biệt thật sign in or register bà tập năng máu hay xôm bật chạy phong này thay bóng phô ôn ngọc nên trở cả internet làm bây log in về bàn á ok anh chấm nhóm xôm bật cháo ban chẳng cứ nhóm miền tập phần năng ấy hay bà sân cho bóng ôn miền tăng hà
ឬក៏មានចំណងអីបន្ថែមទាក់ទងនឹងវីដេអូរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំបានផលិតបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើការ comment នៅខាងក្រោមខ្ញុំនឹងធ្វើការឆ្លើយតបអូខេអរគុណច្រើនសម្រាប់ការតាមដាននិងទស្សនាវីដេអូ Camp Library